UNTL hala'o serimónia graduasaun ba finalista hamutuk 1584, ne'ebé ho tema Graduadu sira ne'ebé kualifikadu, responsavel no étika iha era transformasaun dijitál. Serimónia graduasaun Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ba dala 32 ne'e realiza iha Sentru Konvensaun Dili, iha kinta-feira loron 33, fulan Jullu tinan 2025. Reitór UNTL, João Soares Martins hateten, graduadu 1584 ne'e hanesan prezente no fonte orgullu ba UNTL, ba família graduadu sira, ne'ebé importante no istóriku tebes ba rai doben Timor-Leste. Nu'udar mós tranzisaun ba merkadu profisionál sira, aplika koñesimentu hodi hetan servisu ba komunidade no nasaun, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Graduação não é o fim das relações entre o estudante e a universidade, e vice-versa. Vocês ainda têm um vínculo com a vossa universidade, a vossa alma mater, a vossa casa académica, onde serão sempre bem-vindos. A educação e as competências que adquiridas capacitam-se para transformar as vossas vidas e as vossas famílias e as vossas comunidades. Juntos podemos mudar Timor-Leste e contribuir para um mundo melhor. Enkuantu, graduadu Margaret de Araújo F hateten, tinan barak nia laran sira dedika an hodi estuda iha UNTL, aprende ona buat barak, la'ós de'it konteúdu akadémiku, maibé mós valór importante sira ne'ebé tulun ona sira moris iha sosiedade intelektuál, ho karáter kriativu no inovativu. Ao longo dos anos, dedicamos a nossa vida a estudar na Universidade Nacional Timor Lorosa'e e conseguimos aprender muitas coisas, não só conteúdos académicos, mas também valores importantes que mudaram e mudarão as nossas vidas e nos ajudaram a viver numa sociedade intelectual com um caráter criativo e inovador. Fomos desafiados a desenvolver resiliência, empatia e espírito de colaboração. Enfrentamos provas desafiantes, noites sem dormir, e procuramos estudar e desenvolver projetos individuais e de grupo de complexidade variada e, sobretudo, enfrentamos dificuldades reais, entre elas a questão das línguas de ensino e aprendizagem, particularmente a língua portuguesa, para que nós ainda representa uma barreira significativa. Entretantu, graduadu 1544 ne'e kompostu husi Fakuldade Filozofia no Siénsia Umana, Fakuldade Siénsia Ezata no Naturál, no Fakuldade Turizmu, Arte, Indústria, Kriativu no Kulturál, inklui programa pós-graduasaun no mestradu. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.